Lovre snima, evo, intervju. Ajmo dalje, nećete, ajde. Evo ove dvije Lovre. Ove znaju naši, ajde. Na hrvatske ti njima govori. Oprostite za hrvatsku televiziju. For Croatian television. Good luck! Lovre snima, čudo jedno. A čušni malo. Evo ovu gospođu Lovre. Nema filma! Evo ovu gospođu, evo. Nema filma. Dobro je.